Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ni September shata 9 ya laban hpang pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata Shimri da rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ntau lamang hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 kaji 12 kaw nna 19 du hkra rai nga ai. Shi a ga madat la na hte, shanhte a ana ahkya shamai la na matu, sa du hpawng nga ma ai. N san n seng ai nat ni e zingri hkrum sha ai ni mung mai tsai mat wa ma ai. Dai masha wunawng kaba na masha hkum shagu gaw shi hpe ahtawk na tam ma ai. Hpa majaw nga yang, shi a hkum na daru magam atsam ningja pru nna mahkra hpe shamai shatsai ya nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu kasa 12 hpe lata la ai lam hte, Yesu a masha wunawng hpe sharin shaga let e shamai shatsai ya ai lam hpe na la lu ga ai. Kasa Mate-u, Marku hte Luka ni ka da ai kabu gara shiga laika masum hta e, Madu Karai Kasang a akyu hpyi ai lam 11 ka da ai hpe chye lu ai. Dai ni mung, kasa ni hpe n lata la shi ai shawng shana tup akyu hpyi ai. Madu Yesu shi Karai Kasang rai timung, magam bungli galaw na shawng e galoi mung akyu hpyi nna galaw galaw rai nga ai. Dai ram re ai kaw na pyi, sadi run ai masha naw lawm taw nga ai re. Shinggyim masha hpan amyu myu, lai kyang hkum sumhpa law la nga ai. Shing rai, Mahte a laika daw kaba 13 kaji 24 kaw na 30 hta, dai tsing ni hpe nbaw kau ai sha, mam shu la ai ten du hkra, myit galu kaba hte hkam sharang ala ya ai. Katolik sasana hta e san pra ai ni hte chyu sha hpaw ninghtan da ai uhpung n re, bai langai mi gaw Karai Kasang shaga lata la ai kasa ni hpe tara hkaw tsun na matu, machyi masha ni hpe tsi lajang na matu, nat Satan hpe gawt shapraw na matu, Madu Karai Kasang gaw tatut kalang ta madi madun dan nga ai. Dai gaw, shi sumsing mungdan de garai n lung wa shi yang, mungkan shara shagu de du sa nna, kabu gara shiga hkaw tsun mu nga nna, Madu Karai Kasang jaw ai lit magam hpe gun hpai lu na matu, akyu hpyi let lajang shajin sa wa nga ga law. Ya madun nna Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun kanlai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, lai wa sai aten hta tsun kanlai ya ai, Mukawng ginwang up jau, Kru Sengmaw buga de sa tu kawan ai, Wa Jau Peter Nawng Maw a labau lam ni kaw na naw ngam nga ai ginlam ni hpe bai tsun kanlai ya na nngai. Wa Jau Thomas Lawt Naw, 1991 ning hta Hpakan de du lung wa ai. Shata 6 daram nga nna, hpung masha ni hpe lam matsun sharin shaga, wenyi lam hta woi awn ya lai wa sai. Kalang mi na Wa Jau Lawhkum Lawt Naw, Sara Pau Sa La Seng, Salang Daring La Tawng hte ramma ni law law wa Nam Spring kahtawng de hpung kawan sa mat ma ai. Bum de lung wa ai shaloi, magwi langai hte lam kaw num lai ma ai. Dai magwi gaw Wa Jau hpe mu ai hte hpum mat ai. Magwi kau ai wa gade sharawt tim n lu ai. Wa Jau Thomas lawt naw lai mat wa ai hpang e she magwi dai bai rawt hkawm mat wa ai. Dai mabyin hpe ramma ni yawng mu ai majaw, Wa Jau hpe san yu yang, Wa Jau tsun ai gaw, Wa Jau shi chyoi pra hkum gun ai majaw re, nga nna ramma ni hpe tsun ai. Dai magwi gaw chyoi pra hkum hpe hput di nawku ai re, nga tsun dan ai. Ndai zawn laklai ai kumla ni mung byin lai wa sai re. 1992 ning February shata 11 ya jahpawt, Hpakan San Patrick nawku jawng wang na Nu Maria lungpu hta mung, Wa Jau Thomas naw hkum lawt naw shaman da ya sai re. Matut nna, daw 5 hta e, Kamai ginwa up Wa Jau Francis dawtang, Uru Sengmaw buga de sa du kawan ai hkrun lam hpe yu ga nga yang, 1993 ning kaw nna, 2001 ning du hkra, Kamai kaw nna, Uru Maw buga de lung lung yu yu, kawan katsan lam madun hpaji jaw ya lai wa sai. Wa Jau dawtang a aten hta, tara hkaw sara ni mung, mare kahtawng shagu hta e law htam jat wa sai. Ginwa up Wa Jau dawtang a aten hta, gaw gap la lu sai nawku jawng hte hpung rung ginra nta ni law law nga nga ai. Dai ni gaw, Hpakan Mungbawng rung htap lahkawng, nambat lahkawng, Lawng Hkang Kalumban nawku jawng htingnu kaba, masum, Ginsi San Paul gawknu, mali, Mau Mau Bum Kalumban nawku jawng, manga, Sikmu San Paul nawku jawng, kru, Mau Mau Bum wudang bum galaw ai, sanit, Gwihka San Mary nawku jawng gaw gap ai, matsat, Mau Mau Layang San Mary nawku jawng gaw gap la lu ai, jahku, Namhpyit San Joseph Mungbawng htingnu, shi, Sanghka hte Seng Ra mare nnan nawku jawng galaw la lu sai. 11, Seng Wan San Joseph nawku jawng hpe galaw la lu ai. 12, Jinghpaw Laili Laika makam masham tara ga sharin jawng hte San Patrick Mashalet jawng ni hpe mung hpaw ninghtan da lu sai. 13, 2001 ning hta Hpakan San Patrick lahta tsang bawda hpe mung hpaw nhtan da lu sai. Sara kaba Bala Gam Awng hte ramma ningbaw Shayaw Zau Seng kaw nna shawng nnan lit la up hkang yu lai wa sai. 14, mashi kahtawng hkawng hta hpun pyen nta mama jawng gaw gap la lu sai. 15, mashi kahtawng mama jawng kaw nna Maria lungpu galaw la lu sai. 16, Wunpawng dum sumpyi hpung hpaw ya lu sai. Shawng nnan na dum sumpyi hpung ni gaw, nambat langai, Salang Maran Jala, lahkawng, Salang Maran Tanggun langai, masum, Salang Gareng Gam Awng, mali, Salang Yawp Bang Naw, manga, Salang Tingba Zau Mai, kru, Salang Nhkum Tu Lum, sanit, Salang Marim Hpan Awng kaw nna, Jinghpaw Laili Laika sharin jawng up magam lit hpe matsat ning tup gun hpai woi awn lai wa sai. Dai shaning na, Mungbawng hpung ni gaw, nambat langai, Salang Hkawn La Seng, nambat lahkawng, Salang Patrick Male Zau Hpan, masum, Salang Salaw Tu Mai ni hte malawm ni yawng rai yang, marai 17 tup hte hpaw nhtan da lu sai. Num hpung ni langai, Jan Nhkum Roi Ji, lahkawng, Jan Lum Sai, masum, Jan Lasham Htoi hte kaga malawm ni marai kru. Ramma hpung ni langai, Salang Sayaw Zau Seng, lahkawng, Salang Maran Brang Seng, masum, Salang Ngawn La Sam hte malawm ni sanit hku na hpaw hpang da lu sai rai nga ai. 2021 ning April shata 11 ya shani, Wa Jau Francis dawtang, Myitkyina ningtau sara daw hkam la na matu, Myitkyina de bai htawt lung mat wa sai rai nga ai. Daw 6 hta Hpakan jau ginwang hpaw hpang wa ai lam, Wa Jau U Law Naw Awng magam bum nga ai ten hta 2002 ning hta Wa Sara Daw Paul Grawng hte Wa Sara Daw Francis dawtang yang masing jahkrat ai hte, Wa Jau U Law Naw Awng hpe Hpakan jau ginwang a shawng nnan na ginwang up magam lit hpe shatsam ya sai. 2002 ning May shata htum maga du lung wa nna, June shata praw hta ginwang up jau hkalum poi hpe Hpakan asuya up hkang salang ni, bukda hpunggi kaba ni hte rau ngwipyaw awng dang ai hte galaw la lu sai. Dai ten kaw nna Hpakan jau ginwang byin wa sai. 2002 ning kaw nna 2007 ning du hkra, Wa Jau Patrick Ulaw Naw Awng woi awn ai hte, Nakku Hpung a magam lit kaji kaba mahkra hpe ngwipyaw awng dang ai hte woi awn galaw la lu sai. Shing rai nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung jau a seng Maria sara ninghtawn Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Honghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, RVA de laika n lu ka bang mat ai majaw myit grai n pyaw ai, grai ma hkam sha ai, manaw manang ni na ka bang ai sha lu madat mat ai, tinang ka bang ai n lu madat ai majaw, myit hta n chye tsun hkra hkam sha ai, dai majaw, nang ngai anhte rau ai aten hta majoi mi n shama kau ai sha, RVA de laika ka bang n-gun jaw hkap madat la nga ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Tsawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, majan a majaw, Gaidaw Hpyen Yen kaw shanu nga ai, Gaidaw Hpyen Yen kaw shanu nga, shanu shingbyi nga ai anhte kana kaba nbrang Bawk Tawng yan, Bawk Tawng ya ten hta hkumhkrang hkam ja lam nau n lu ai majaw, tsi tsi hkam la nga ai ten hta myit kaji karen ai lam n hkrum n hkra ai sha, lawan ahkun na mai tsai wa let e, seng ang ai magam bungli hta atsawm sha galaw shakut sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai na, RVA shiga madat nga ai ni yawng de nye a ningmu hpe mung kachyi mi bai tsun dan mayu nngai. Anhte kanu kawa tai nga ai ni, tinang a kashu kasha ni hpe gumhpraw jai lang shangun ai lam hta mai byin yang gaw, gumhpraw n lang shangun yang grau kaja na shadu ai. Shanhte ra ai, sha mayu ai ni, anhte kanu kawa ni hku nna mari jaw mari ya ai rai yang, grau kaja na re ai ngu hpe mu mada lu ai. Kaji nga ai kaw nna gumhpraw jai shama kau nna, anhte kanu kawa ni gumhpraw n nga ai ten hta, dai ma gaw hpang jahtum gaw masha ni a gumhpraw, kaji kawoi ni a gumhpraw, chye lagu jai lang na gaw chyalu rai nga ai, dai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe chye na hkra tsun sharin shaga ga, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang jau ginwang hta shanu nga ai jan Teresa Maran Seng Ban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai June lai 5 ya shani shata lahkawng hta kalang galaw ai Mai Ja Yang jau ginwang kanu numhpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ndai zawn, woi awn galaw ya nga ai Mai Ja Yang jau ginwang kata na mugun ni hpe mung chyeju dum ga ai. Ngai gaw, Wa Jau John Bosco mung sawng a mungga ni na la nna, tinang a gun ahku kata sharai la ra ai lam law law hte, ma ni hpe gara hku sharin shalat na lam ni hpe chye la lu saga ai. Kanu num manaw manang ni mung ngai zawn sha hkam la lu na re ai ngu kam ai. Misa hkungga nawng ya sai Wa Jau Lawrence Lanu mung, anhte dinghku kata bungli gade kyin timung, Karai Kasang hpe aten n lu jaw hkra gaw, n kyin ga, Karai Kasang n lawm yang hpa mung awng dang na n re lam, mungga hpe hkaw tsun ya sai Wa Jau yan hpe grai chyeju dum ai hte, Karai Wa grau nna Wa Jau yan hpe jai lang u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Singhpawng Laraw mahkawn dai, Wudang Hpai Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Kutkai jau aseng Hupyet buga hta ngalai wa nna, ya Kutkai kaw htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Miwa mung kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng lam hta myu hte mungdan a matu, kawsi hpang gara hkam, n yup n sha shakut shaja nga ai myu tsaw kaji kaba ni yawng, Karai Kasang Wa bau sin lam woi ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, shi malum ai chyeju hkam la lu mu ga, myu sha ni yawng mung myit kaji, myit daw rai hkam sha nga ai lam hpe, Karai Kasang shalan shapran ai chyeju jaw ya ai hte, grau nna mai kaja ai hku sak hkrung hkawm sa lu na matu, Madu lam woi ya nga u ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung jau aseng Tsen Kalum Pan shara ninghtawn, Banggaw Htingnu Marai kaw shanu nga lai wa nna, ya Mang Wingyi Saint Patrick nawku jawng wang na, RC Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, Salang Labya Tang hte Jan Angela Nhkum Bawk Ja ya na kasha, Htawma Labya Awng Dinglung hpe, Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nga nna, Karai Kasang a chyeju shani npu hta ngwipyaw hkam kaja ai hte, kungzat galu kaba wa nna, myit su myit kawp ai, hpaji chye ai, kanu kawa hpe kabu shangun ai kasha byin tai nga lu u ga, kanu yan kawa kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawn, Hpalan mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte a mungdan, Madu a chyeju hte alawan ngwipyaw simsa wa u ga, shawng lam hta shakut nga ai share ninghkring ni yawng a ntsa, Madu lam woi ya nga u ga, kyu hpyi krum ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak Jaw Ginwang San Francis sara ninghtawn, Hkanan mare hta shanu nga ai, Sara nu Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, Ginwang Up Jau Luka Hpa Shan Lum hte, mungbawng myit su kanu kawa ni, tara hkaw sara sara num ni, hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit n daw n hten ai sha, sasana magam lam hta grau nna shakut ap nawng daw jau lu u ga, n-gun jaw let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Wudang Hpai Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Si kaja hte leng ai manang wa ya gaw, lam dam ai sai, Yudai hpung a matu, wudang hpe shawng de wa sa ga. Mungkan ntsa hta du sa dan hta, Karai a sakse tai lu hkra, nang ngai du shagun let, Hkristu a hpang de hkan na sa ga. Ngai gaw rai nna, nye hpang hkan ai wa gaw, hkye hkrang la hkrum na, Karai wa shi tsun da. Nsi kata hta leng nga ai manang wa ya gaw, lam dam n mai sai, myu hte hpung a matu, wudang hpe shawng de wa sa ga. Mungkan ntsa hta du sa dan hta, Karai a sakse tai lu hkra, nang matu shagun let, Hkristu a hpang de hkan nang sa ga. Ngai gaw rai nna, nye hpang hkan ai wa gaw, hkye hkrang la hkrum na, Karai wa shi tsun da. E, hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawksi dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.